Ndibulise umama wakhe, ndibulise umfundisi oya, ndibulise bonke abafundisi abakhona phakathi kwethu, omama, otata, obhuti, osisi, i-Sunday school, ngelihle igama lenkosi. Amen. Omi phambi kwenu ke ngo-Onelihle, ngowakwanibe ndisindisiwe ke bangcwaba, ndiyayithanda kakhulu inkosi. Ndingatyanga xesha ndizawucela sityhile kwincwadi kaYohana chapter 19, sizawufunda verse 25 to 26. Siphinde siye kwincwadi kaMateyu chapter 12, sizawufunda verse 46 to 50. Mateyu chapter 19 verse 25. Apho ngasemnqamlezweni kaYesu kwakumi unina nodade bonina noMaria umkaKleyopa kunye noMaria waseMagadala. Verse 26. uYesu akubona unina emi kunye nalomfundisi. uYesu akubona unina emi kunye nalomfundi. uYesu wamthanda wathi kunina, mama, nango unyana wakho. The book of Matthew chapter 12 verse 46. Ndinona ba ezona zizalwana zikaYesu. Verse 46. Kwathi uYesu esathetha nesihlwele, kwafika abantakwabo nonina bebaphandle befuna ukuthetha naye. Kwaza kwakho othi kuye, nanku unyoko nabantakwenu phandle befuna ukuthetha nawe. Waphendula wathi kulowo wayesitsho, kubani umama? Ngobani bona abantakwethu? Esalatha abafundi bakhe ngesandla wathi, nanku umama, naba abantakwethu. Kaloku lowo uyenzayo intando kaBawo osezulwini nguye ongumntakwethu nodade wethu nomama. Haleluya. Izwi lenkosi lithi uYesu esemnqamlezweni kuthiwa wathi akubona umama wakhe kunye nomfundi wakhe lowo owayemthanda. Kuthiwa wathi kumama wakhe, mama, nanko unyana wakho. Wathi kumfundi wakhe lowo owayemthanda, nanko unyoko. Izwi lenkosi kwincwadi kaMateyu lithi uYesu ethetha nesihlwele, i-crowd, kuthiwa wathi akuva ukubana ngaba
umama wakhe nabantakwabo bamlindile phandle bafuna ukuthetha naye. Kuthiwa wabuza ukuba ngubani umama ngobani abantakwethu. Kuthiwa ekhomba kubafundi bakhe wathi nanku umama naba abantakwethu. Ithi iBhayibhile uYesu wathi nabani na osukube esenza intando kaBawo osezulwini nguye umama, nguye udade wethu, nguye umntakwethu. Meaning, in order for us bazalwane to qualify to be called the brothers and the sisters of Jesus Christ, kufuneka senze intando kaThixo siselapha emhlabeni. In order for us to get that recognition yasezulwini, kufuneka senze intando kaThixo siselapha emhlabeni. Akukwazeki ukubana ngabasibizwe ngokuba we are the brothers and the sisters of Jesus Christ sibe singayenzi intando kaThixo. Ewe ungasindiswa futhi ube neminyaka usindisiwe, but ungekayenzi intando kaThixo, you do not qualify to be called the brother and the sister of Jesus Christ. Ithi iBhayibhile uYesu akuba ebhaptiziwe, kuthiwa wathi akuphume emanzini, kuthiwa kwasuke kwevakala ilizwi elikhulu lisuke ezulwini lisithi lo unyana wami oyintanda endikholisiweyo nguye. Because even Jesus Christ, he had to work his own salvation enza intando kaThixo eselapha emhlabeni. Satho samva uBawo embanga esithi lo unyana wami oyintanda endikholisiweyo nguye, kuba wayesenza intando kaThixo. NakuYobhi wathi elahlekwe yikho konke eshiywe nazizihlobo zakhe, even lo wayehlala naye endlini, kuthiwa wayembuza ukubana ngaba, why don't you curse this God and die? But ithi iBhayibhile uYobhi, he was blameless in the sight of the Lord. Wayesenza intando kaThixo njalo, kuthiwa kwathi kwakubuyiswa izinto zakhe zabuya ziphindaphindile. Kuba kukhona umvuzo ekwenzeni intando kaThixo. Kukhona umvuzo ekwenzeni intando kaThixo. uMaria kumele ukukhethwa nabani na, but because wayesenza intando kaThixo wavuzwa ngokuba asithwalele umsindisi. Uthi uYesu kubafundi bakhe ngelinye ilanga uthi okwamukutya kukwenza intando yalowo undithumileyo. Bangcwele ngokuba senza ntoni na, we need to make sure ubana ngaba leyo nto siyenzayo it is aligned with the will of God. Nokuba isimo siyasivumela, nokuba isimo sisivumele, but leyo nto esukube siyenza it must be aligned